Assalamualaikum, saya Diandra Evril dari SDN 03 Pondok Labu. Saya ingin menginformasikan tentang burung cendrawasih. Burung cendrawasih memiliki ciri warna bulu yang mencolok. Biasanya merupakan kombinasi beberapa warna seperti hitam, coklat, oranye, kuning, putih, biru, merah, hijau, dan ungu. Burung ini semakin molek dengan keberadaan bulu memanjang dan unik yang tumbuh dari paruh, sayap, atau kepalanya. Habitat aslinya di hutan-hutan lebat yang umumnya terletak di daerah dataran rendah dan hanya dapat ditemukan di Indonesia bagian timur, yaitu Papua dan sekitarnya. Burung cendrawasih merupakan hewan yang terancam punah sehingga perlu dilindungi dan dipertahankan. Yang menyebabkan burung cendrawasih punah adalah perburuan dan penangkapan liar serta kerusakan habitat menjadi beberapa penyebab utama. Bulu cendrawasih juga diperdagangkan dan digunakan sebagai penghias topi wanita di Eropa. Tapi kini burung cantik ini menjadi jenis satwa yang dilindungi. Beberapa jenis cendrawasih yang masuk dalam daftar dilindungi antara lain cendrawasih kuning kecil, cendrawasih botak, cendrawasih raja, cendrawasih merah, dan toa. Kita semua dapat turut serta melestarikan burung cendrawasih dengan cara tidak memperjualbelikannya dan tidak memelihara burung cendrawasih perorangan dan tidak merusak habitat aslinya di hutan. Nah, itu teman-teman informasi dari saya tentang burung cendrawasih. Terima kasih.